Estés eternamente enojado, no estés eternamente enojado, perdónale, Señor. Perdona a tu pueblo, Señor. Perdona a tu pueblo, perdónale, Señor. Segunda estación. Jesús carga la cruz. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos de todo mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Perdona a tu pueblo. ¡Vamos! ¡Camina! ¡Vamos! ¡Camina! ¡Ubíquenlo! ¡Camina! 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 ¡Ubíquenlo! ¡Camina! Al pasito, dígale que le dé al pasito. Jesús cae por primera vez. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos de todo mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. ¡Camina! ¡Camina! ¡Regresa la trompa! Cuarta estación. Jesús se encuentra con su Santísima Madre. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Allá lo tiene, ya se los entregué. Un ratito. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos de todo mal. Dios te salve María, llena ¡Vamos! ¡Corre! ¡Camina! ¡Caminen! ¡Camina! ¡Caminen! ¡Caminen! ¡Vamos! ¡Vamos! Perdónale, Señor. ¡Vamos! ¡No que eres el rey de los judíos! ¡Sálvate a ti mismo! ¡Vamos!
Camina. Camina. No te hagas el rey de los judíos. Ya, cállate. Camina. Quinta estación. El cirineo ayuda a Jesús a cargar la cruz. Vamos, ayúdale. Carga la cruz. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Vamos, camina. Camina, Jesús. Camina. Camina. Camina, vamos. Vamos, camina. ¿O quieres ser tú, chingado? Camina. Camina, que no tenemos tiempo. Camina. Camina, no tenemos tanto tiempo. Vamos, camina, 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 vamos. Sexta estación. La Verónica enjuga el rostro de Jesús. Vamos, camina. No estamos todo el tiempo. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto. Camina. Vuélvenos al abrazo del Padre, perdónale, Señor. Camina. Quítate, basura. Camina. Vamos. No, ya cállense. Séptima estación. Jesús cae por segunda vez. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Camina, vamos, Camina bien. Con tus pantalones, camina. Camina. Camínenle. Camina. Abundancias tan crueles. Perdónale, Señor. Octava estación. Jesús consuela a las mujeres de Jerusalén. Caminen, caminen. ¡Ya cállense, viejas ruidosas!
adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. ¡Silencio! ¡Cállense! Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita. ¡Vamos, camina! ¡Camina! ¡Camina, vamos! ¡Camina! ¡Vamos, camina! ¡Camina! ¡Camina! ¡Vamos! ¡Camina! ¡Camina! ¡No creas que Dios! ¡Tú también camina bien! ¡Camina! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Camina! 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 ¡Cállate, ruidosa! ¡Camina! ¡Vamos, camina! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Camina! ¡Camina! ¡Vamos! Aguas. Vente. Sí, Jesús. Buena estación. Jesús cae por tercera vez. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. ¡Camina él! ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Camina! ¡Vamos! ¡Camina! ¡Vamos! ¡Tenemos todo! ¡Camina! ¡Cuida! ¡Vamos! ¡Derecha, saca las patas! ¡Camina bien! ¡Camina! ¡Vamos! ¡Camina! ¡Camina! ¡Vamos! ¡Camina! Espérense. Décima estación. Jesús es despojado de sus vestiduras. Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Por tu santa cruz redimiste al mundo y a mi pecador. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos de todo mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros los pecadores, ahora ¡Vamos!
¿No que eres el rey de los judíos? ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Camina! ¡Vamos! ¡Caminen! ¡Mira! ¡Camina! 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 ¡Va, camina! ¡Camina! ¡Vamos, camina! ¡Camina! ¡Cállense, viejas ruidosas! ¡Cállense! ¡Camina! ¡Vamos! ¡Ya cállense! ¡Cállense, chillona! ¡Cállense, que vas a llorar! ¡Más grande! ¡Fuera! Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. ¡Váyanse a Jesús! Te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. ¡Acomódate! Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Fuerte, fuerte. Hermano, necesitan ayuda de aquí a Santa María para buscar otro. Necesito desayuno. De la turnancia. Arriba, arriba, arriba. El sombrero dáselo a alguien porque el extra me va a dejar. ¡No se haga el gracioso, usted tampoco! ¡Vamos! ¡Que no tenemos todo el día! ¡Vamos! ¡Camine! ¡Vamos! ¡Cállense, chillonas! ¡Camine! Gloria, no estás grabando bien. ¡Camine! ¡Camina!
Vete más para adelantito. Divas para adelantito. Camina, Divas. ¡Camine! Camina. ¡Camina! Camina. ¡Camina! Somos tan buenos para aquí y allá. Camina, Divas. ¡Camina! No, no te quedan los ojos. Mira la cachucha. ¡A ver! ¿Quién camina? ¡Camina! ¡Camina! ¡Tú también camina! ¡Camina! ¡Camine! ¡Los quiero atrás! ¡Camine! ¡Vamos, camine! ¡Camine! ¡Órale, caminen! ¡Camine! ¡Porque está pesado! ¡Camine! ¡Camine! ¡Camina! ¡Órale! Si quieren llevar a Jesús, ¡camine! ¡Tú también! ¡Órale! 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 Agarra la lanza. Segunda estación. Jesús muere en la cruz, de rodillas. Puedan de rodillas. Adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Porque por tu santa cruz debiste Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día, perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega, Señora, por nosotros pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo. Como era en un principio, y siempre, por los siglos de los siglos santos. Amén. Lo vamos a cargar de aquí. Agárrenlo, agárrenlo. Ayúdanos. ¡Vamos, caminen! ¡Caminen! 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 ¿Para qué? ¡Camina! ¡Camina!
¡Camine! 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 ¡Camina! ¿Quieres que te ayuden, Misa? ¿Quieres que te ayuden? ¡Camina! ¡Camina! ¡Camina más rápido! ¡Camina! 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 ¡Órale! ¡Camina! ¡Vamos! ¡Camina más rápido! Te adoramos, oh Cristo, y te bendecimos. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la Tú, Rey Salvador, Salve María, llena me diste vida, bendita eres entre me todas las diste mujeres y bendito es el amor. fruto de tu vientre, Jesús. Tu sangre el precio pagó, la fuente de vida Gloria al Padre, a al mi Hijo y al vida Espíritu Santo. llegó. ¿Cómo fue que yo, sin darte nada, me amaste a mí, me diste a mí? ¿Y cómo fue que yo, sin darte nada, entregaste todo, todo por mí? La cruz habla de amor, de cómo el Salvador dio todo por un pecador. La cruz, su sangre marcó. El Rey su vida entregó y salvación al mundo dio. Tú, Rey y Señor, no soy esclavo, por ti libre soy. Fiel, eres redentor, abriste el camino y me diste perdón. ¿Cómo fue que yo, sin darte nada, me amaste a mí, me diste a mí? ¿Y cómo fue que yo, sin darte nada, entregaste todo, todo por mí? La cruz habla de amor, de cómo el Salvador dio todo por un pecador. La cruz, su sangre marcó. El Rey su vida entregó y salvación al mundo dio. La cruz habla de amor, de cómo el Salvador dio todo por un pecador. La cruz, su sangre marcó. El Rey su vida entregó y salvación al mundo dio. Abriste la puerta y puedo entrar. Hoy vengo a adorar al santo lugar. Abriste la puerta y puedo entrar. Hoy vengo a adorar al santo lugar. Abriste la puerta y puedo entrar. Hoy vengo a adorar al santo lugar. Abriste la
a Dios.